Kha thimu ya All Stars ya vha i khou khutshwa nga Edzani Desmond, ya vha i khou rangwa phanḓa nga Colin Makwarela. Ndi pfa ndo hulisea nga maanḓa na u livhuwa zwihulusa Mudzimu u ṱanganisiwa na vhathu vhe vha kona u swika he vha ntakula nda vha ramagaela ene vhathu na musi vha kona u amba ngayo. Nomba fhungo ḽo vha tanzhe, kha ri ḓo lavhelesa u vha tanzhe kha vharathu na vhakomana uri ndi vhuḓifhinduleli ḓe he na ni khou tea u vhu dzhia. Vhathu vha nga si thembe, nṋe na khonini ndo vha ndi tshi ya na zwine zwa u tou bikela vhene vha vhaṱuku ndo vha ndi tshi zwi ita ha Ramagalela, ngauri mukegulu nga hetsho tshifhinga na vhone vha vha khou ḓi farafara uri vha kone u swika hune vha lugisa fhaḽa na fhaḽa uri hu kone u swika hune a ḽiwa. Mukalaha ndi muthu ane a vha vhoni. Zwino mangadza nga mukalaha na musi vha sa vhoni vha vha tshi ḓivha nḓila yavho, vho ḓi fara ḽa thonga vha tshi ḓiya hune vha khou ya hone. Ndi nga to amba uri zwinzhi ndi vhone vhe vha swika he vha nthusa zwihulusa nga maanḓa uri ndi kone u swika hune nda zwi vhona na u kona u ḓivha uri u vha munna ndi mini naho vha sa vhoni ngoralo. Kanzhisa muthu o no bvelela kana o no vhesa nṱha, ri sokou tou vhona ungari zwo thoma hanefhaḽa, ri a hangwa ngauri ra vha ri sa ḓivhi kana ra vha ri sa thu pfha uyo muthu a tshi zwi amba. Kha ri ḓo lavhelesa nyimele ya hayani uri yo vha i nga nḓila ḓe. Nyimele ya hayani yo vha i sa tou vha yavhuḓi, ndi tshi tou zwi amba Miss P. Mukalaha vha vha muthu ane vha ḓi hwalela mundende. Zwi amba uri ri vhaṱanu muḓini, ri khou fanela u phaphekana zwezwo zwine mukalaha vha khou ḓa nazwo. Tshiṅwe tshifhinga na nṋe nda ndi tshi ḓi bva nda ḓi wana mishumo yeneyi uri ndi kone u swika hune nda ḓi putisiwa zwezwo zwine nda khou putisiwa uri ndi kone u swika hune nda fha mma muḓini vha ita zwine vha khou ita zwone. Hafhaḽa muḓini ho vha na gariki ya dzi donngi. Ndo vha ndi tshi ita zwine nda kela vhathu maḓi ngayo uri na muḓini ri kone u swika hune ra ita nthu, ngori mukalaha vho swika vha zwi vhona uri ungari girivhani i khou netisa nga maanḓa na mudavhini a ri tsha tou ya zwavhuḓi. Vha ḓi wana dzi donngi nda ḓi dzi shumisa uri nyimelo i kone u swika hune ya vha khwine, naho i songo tou vha khwine ngo tou ralo. Riṋe muḓini ha Ramagalela ra ri tshi kona u tshila nga zwenezwo zwine ra vha zwone, ngauri ro ri tshi vha hone shangoni vha ri sumbedza zwezwo, na riṋe vhaṋe ra ḓi ṱanganedza ra tenda uri ndi zwone zwine ra nga kona u tshila ngazwo nga tshenetsho tshifhinga. Nga hetshi tshifhinga tsha musi zwezwo ni tshi khou hwelela maḓi, nyimele a i tou vha yavhuḓi hafha muṱani, Rodney afho muhumbuloni wawe u khou ṱoḓa u swikelela zwifhio? Miloro i vha i minzhi, Miss P, ine miṅwe ya hone no wedza i wedzi sa vhana there. Mara ndo ḓo ri ndi tshi khou aluwa ndo no tou thoma zwezwi zwa dzi bola, ho vha hu tshi ḓivha vho na vhaṅwe vha vhathu vhane vha ḓi amba na nṋe uri ei iwe vhona hafha hezwi zwa bola u a zwi kona nga maanḓa, ende u nga ya kule arali wa ḓi tou khwaṱhisa wa futelela, u nga guma wo no vha tshiṅwe tshithu tshihulwane nga maanḓa. Hezwiḽa zwithu ndo zwi dzhia nda vha muthu we nda vhea bola phanḓa, ho vha hu si na tshithu tshine tsha bva phanḓa kha nṋe, tshiṅwe na tshiṅwe na mushumo hayani mukegulu na mukalaha vha tou mpha mushumo, miṅwe ya hone nda ndi tshi ḓi shuma nga u ṱavhanya, heyi miṅwe nda ndi tshi ḓi ita zwiṅwe zwithu zwine zwa disturb heiḽa mishumo uri ndi kone u swika ndo ita mini hune nda bva. Na kerekeni nda ndi si tsha dzhena, ende ro vha lu lwone ho vha hone mulandu muhulusa hafhaḽa muḓini wa saya kerekeni, mara tshifhinga tshi tshi khou ḓi ya mukegulu vho ḓi swika he vha zwi pfesesa, ha swika he na mukalaha vha tshi vho ntsha tshelede yavho yeneiḽa ya mundende ṱhukhuṱhukhu uri vha kone u swika hune vha renga dzi khokho, vha mbadelela kha academy ya ye ya vha yo thoma nga assistant coach Vho Soli Luvhengo nga ṅwaha wa 2005 hanefhaḽa Biaba. Ndi yone he zwithu nda tou thoma u zwi vhona uri zwi khou ya gai zwa bola. Thetshelesi wa Phalaphala FM, tshiṅwe tshithu tshine riṋe tsha ri balela tsha sa vhaswa ndi mafhungo a dzikhonani. U wana uri musi ri na dzikhonani dzashu ri a hangwa na zwine riṋe ra khou ṱoḓa zwone, ra vho sokou tou tshimbila na khonani dzashu. Musi ri tshi tou vhuya fhedzi ri ḓo pfha mafhungo a hoyu munna o no vhidzwa upfhi Ramatshi, uri o vha a si muthu wa dzikhonani. Ri vhuya ri tshi ṱoḓa u pfesesa khwine uri ndi ngani o vha a si muthu wa dzikhonani musi a tshi khou aluwa. Ro thoma ra fhira nga hafha. 20 wa minete ndi bva kha awara ya vhumalo. Ndi Phalaphala FM ya koporasi ya khasho ya Afrika Tshipembe. Mbekanyamushumo ndi ro ḓigeḓa na musi ro ḓigeḓa na Rodney Ramagalela. Tshifhinga tshavho tshi ḓo swika tsho ri vha vhudzise mbudziso kha 086 0002503 kana vha shumisa Facebook kana X vha ṱoḓa Phalaphala FM ri nanwi misi yoṱhe. Vho Ramadzhi, vhone ri tshi khou lavhelesa hafha murahu ri khou vhona vha sathu vha muthu wa dzikhonani, vha muthu ane vho ri vha vho sokou ḓi dzulela hayani vha khou ḓi lavhelesa thelevishini. Ndi ngani? Ngauri u tshi khou lavhelesa ṅwana muṅwe na muṅwe a tshi khou aluwa, khonani ndi tshiṅwe tsha tshithu tsha ndeme nga maanḓa. Ndi uri ho muthu a nga litsha zwoṱhe mara khonani dzawe dzi ḓa phanḓa. Khonani ndo vha ndi nadzo ende ndi kha ḓi vha nadzo Miss P. Zwe nṋe ra vha ri zwone kana zwine ra vha zwone, muṅwe na muṅwe wa pfesesa zwine muṅwe a vha zwone, ra tikedzana kha zwenezwo. Ndi ngazwo zwine na nṋe vhathu vha zwi dzhia uri khamusi a thi na dzikhonani. Dzikhonani ndi nadzo, ndi dzikhonani dzine ri tshila zwithihi, ri ita zwithihi. A ri dzikhonani hedziḽa dzine muthu u ḓo ḓa kha nṋe sa Ramadzhi a vha a khou nyaga u dzhia zwine Ramadzhi a vha zwone, kana vha khou ḓa kha Ramadzhi a tshi khou ṱoḓa uri Ramadzhi a mu vhee hune Ramadzhi a vha hone. Hai, nṋe na vho Maiki wa Makhavhu na Elelwani ene vha mmbidza uri ndi killer wa thekhisi, kha vha ri ndi tou ralo vhathu vha mu ḓivha nga wa thekhisi, na vho Joe Khakhu, ri luthihi holuḽa lune ri a kona u pfha vhuṱungu ha muṅwe muthu ri kule na kule. Ndi ngazwo matshilo ashu a tshi nga o dzumbama kana ri sa pfali unga ri dzikhonani, mara nnḓa vhene vha ri vhona vha zwi ḓivha uri havhaḽa vhathu vho farana nga maanḓa. Fhedzi ri khou vhona no vha ni khou ṱuwesa na malume Vho Gideon, ndi mini tshine na ni khou tshi funesa ngavho? Vho Gideon kha nṋe i tou vha khotsi munene, kha ndi tou ralo. Vhanei ndi sathu thoma u tamba bola ho vha hu na zwinzhi zwe ra vha ri tshi ita. Tshiṅwe tshifhinga vho vhuya vha ri kha nṋe vha ri ei wa ḓani mini ndi khou nyanga u fhaṱa nnḓu. Nda ri khavho nda ri khotsi munene vha khou nyanga u i fhaṱisani hani? Vha ri ndi khou nyanga u tou u renga zwidina. Nda ri vha songo renga zwidina, kha vha ri ndi vha foromele zwidina. Havhaḽa muthu nda vha foromela zwidina nnḓu yoṱhe ya ima u swika i tshi yo fhela. Na musi nṋe zwezwo ndi tshi khou ṱoḓa tshiṅwe tshithu ndo vha ndi tshi ya khavho vha ṋea. Kha nṋe vha tou vha iṅwe phathi khulusa fhano vhutshiloni. Mutshilisi wa Phalaphala FM, habe hezwi zwo foroma zwidina a si zwithu zwe zwa itea musi a tshi kha ḓi vha muṱuku, ndi musi a khou ḓi tamba bola ya professional. Vhathu vha khou ḓi mu vhona a muthu o dumaho nga maanḓa, fhedzi o vha a khou foroma zwidina. Kha ri ḓo lavhelesa mbilu yo thusa, pfhi ni thusa nga maanḓa ini, no thusa na vhathu vhanzhi nga maanḓa. Miss P, ni ḓo zwi humbula uri muthu ene muṋe a nga si ḓivhee hune Mudzimu a khou ṱoḓa uri a vhe hone. Hu ḓivha na muṅwe muthu ane a fanela u mu takusa mu vhea huṅwe fhethu. Na nṋe uri ndi vhe mutambi wa bola ndo takusiwa nga vhaṅwe. Na nṋe ndo swika he nda zwi ita mafhungo mahulusa uri muṅwe muthu a bvelele kana a vhonale a yo ita zwiṅwe zwithu zwine zwa vha na mutsindo kana zwine zwa pfala shangoni, u fanela u thusiwa nga muṅwe. Ende nṋe ndi pfha unga ndi muṅwe muthu ane a vha wa khwine uri ndi kone u swika hune nda thusa muṅwe muthu. Ende ndi vha ndi si khou zwi itela uri hu pfhi Ramagalela u tshimbila a tshi thusa vhathu ni. No, hu na vhanzhi vhathu vhene ndo no vha thusesa nga maanḓa, ende vhathu vhanzhi a vha zwi ḓivhi. Ndi pfha unga ndi zwithu zwine ndo ḓi tou bebiwa ndo ralo, na Mudzimu a zwi vhea ngo ralo. Ramagalela ndi muthu ane u ḓo kovhela vhaṅwe zwine a vha nazwo. Hu mini tsho ṱavhaho mbeu ya bola mbiluni yanu? Ngauri nṋe ri tshi thoma u ḓivha Ramadzhi ro mu ḓivha sa muthu wa bola. Ndi zwithu zwine zwa vha malofhani. Na khotsi anga vha malofhani vha mutambi wa bola. Ndi zwithu zwine ndi nga to amba uri ndi calling kana ndi mbidzo ye nṋe sa Ramagalela nda vhidzelwa yone. Na ṅwananga ndi tshi khou amba zwa zwino, vhaṅwe vha tshi zwi amba vha ri u gidima u fhira Ramadzhi muhulwane vha tshi amba nṋe. Ndi zwithu zwine ndi zwa hayani. Ndi khou pfa ndi tshi khou amba uri khotsi aṋu vha malofhani. Kha mu pfesese uri Khamusi vhathu vhanzhi vha nga vha sa zwi dzhieli nṱha. Nṋe miyanga vha tshi ṱangana na Vho Ramagalela, nṋe ndo vha ndo no bebiwa. Vho Ramagalela vha ri kha honouḽa mufumakadzi vha ri iwe nṋe ndi khou dzhia na ṅwana wau. Ndi hone he nṋe nda fhedzisela ndi tshi khou yo dzula Ramagalela, nda vhidza tshifani tsha Ramagalela, ndi ngazwo ṋamusi ndi tshi kha ḓi pfha Ramagalela. Afha zwino ni tshi khou sumbedza zwa uri zwa zwi tshi tou vha malofhani, zwi khou amba zwa uri na u bva musi ni tshi kha ḓi vha muṱuku a huna zwiṅwe zwithu zwe na tama u ḓivhona ni zwone vhutshiloni haṋu? Ngauri thi ri zwino ri tshi khou aluwa khamusi muthu a nga ḓi tama uri a nṋe ndi khou tama u vha muhashi wa radioni, hezwi a tshi hula muhumbulo wa kona u ṋawa, wa kona uri hai nṋe hezwiḽa zwo hasha u tou nga ri a thi tu zwi funa kana to nga ri thi nga si tou zwi kona zwavhuḓi, ndi khou ya nga ngeno. Ndi nga to amba ndi sa dzumbi, Miss P, nṋe Mudzimu vho mpha mpho ya bola. A thi ngo vha nda vuwa ndi na luṅwe lutamo lwa tshiṅwe tshithu nga nnḓa ha bola. Hafhaḽa muṱani vhashu, vhana vhashu hezwi zwa maṅwalo vha zwi vhona nga maanḓa. Nṋe ndo vha ndi sa tou vha muthu ane ndi a tevhelana zwa maṅwalo, nṋe yanga nḓila yo tou bva i yeneyi ya bola. Na musi tshikoloni ndi songo ya, ḓuvha ḽine nda vha ndi songo ya tshikoloni hu khou tambiwa bola, vhadededzi vha ḓo ruma vhathu uri vha yo nṱoḓa uri ndi thungo dzifhio uri ndi kone u swika hune nda ya bolani. So bola yo vha tshithu tsha u thoma kha nṋe, and na ṋamusi na musi ndo ḓi ṱutshela zwa bola ndi kha ḓi vhea bola phanḓa. Kha ri ḓo lavhelesa musi ni sathu thoma u tambela bola ya professional dzi na dzi tamba murahu dzi no tonga vho Disco 5, uri dzo ni fhaṱa hani uri ni vhe Rodney Ramagalela we ra ḓo mu vhona musi ni tshi khou tamba kha thimu dza professional? Hu na zwiṅwe zwithu zwine vhathu khamusi a ri to zwi dzhiela nṱha zwi tshi ḓa nga maanḓa kha bola. Bola a i sokou tou vha mutambo une wa tambiwa mudavhini. Bola i dovha ya vha pfunzo vhutshilo nnḓa shangoni. Zwine nṋe nda tshilisa zwone thimuni na mudavhini na zwine nda farisa zwone vhatambi vhanga na vhane ra khou tamba navho kana thimu ine ra khou tamba nayo, zwi amba zwinzhi nga maanḓa nga vhutshilo vhune nda vhutshila shangoni. Ngauri arali ndi sa koni u fara zwavhuḓi kana u amba zwavhuḓi na dzi opponent, zwi amba uri na hangeini shangoni ndi ḓo swika hune nda vha muthu ane a tshilisa zwiṅwevho. Ende na vhathu vha shango a vha takaleli muthu ngauri u pfhi u tamba bola zwavhuḓi mara a sa fare vhaṅwe vhathu zwavhuḓi kana a sa tshileli vhaṅwe vhathu zwavhuḓi. Pfunzo ye nda i wana kha gravel ground yo swika hune ya nkhwaṱhisa, ya ngita muthu ane a vha na ṱhonifho na lufuno nga maanḓa zwi tshi ḓa kha vhathu, zwi sa tou amba muthu wa bola fhedzi. Kha ri ḓo amba nga ha Vho Moses Muthelo, munna vhe vha ni tumbula musi ni tshi khou tamba ni kha ḓi vha ngei Academy Biaba. Avho muthu ane ra khou amba ngavho, khamusi vhathu vhanzhi vha nga vha sa zwi humbuli, ndi muthu ane vho vhuya vha tamba bola ya zwa milenzhe zwihulusa kha thimu heiḽa ya vha i tshi pfhi Tshipako, heiḽa ya kale ya fhedzisela i tshi khou vha Black Leopards. Zwo vha zwo leluwa badi khavho uri vha kone u swika hune vha vha na iṱo ḽa u kona u vhona mutambi. Kha nṋe havhaḽa muthu vho sokou tou bvelela vha ri iwe huna tshikwadi tshine tsha khou fomiwa tsha province tshine tsha khou fanela u tamba next of next week, vhege i ḓaho. Iwe ndi khou vhona unga u nga ita nthu, ndi ḓo amba na mukalaha ndi u dzhie ndi u ise hankeini kha vhagudisi vhane vha vha hone. Mugudisi nga hetshiḽa tshifhinga yo vha i vhaṅwe vho no pfhi Vho Munyangane na coach Abel Makhuvhela, vhathu vhanzhi vha nga vha tshi vha ḓivha. Ndi hone he nṋe nda tou thoma u tou ṱangana na coach Moso, ra dzula ra amba nga bola nga maanḓa na zwine a khou ṱoḓa u ita. U bva hanefho kha tshetsho tshikwadi, coach Moso ri tshi vho vhuya vha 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 tshi vho vha coachara ya development ya Black Leopards. A vho ngo ntsia nga nnḓa, vho mbo ḓi dovha vha ṱuwa na nṋe. Ra mbo ḓi ya ra tamba hafha Soweto kha tournament ya vha i khou pfhi Champ of Champ. Yo vha tournament I think yo thoma ye SuperSport ya ita i tshi khou itela dzi thimu hedzi dza PSL ine ṋamusi i pfhi ndi DDC. So coach Mosi vha vhone muthu vhene vha vha tshi tonga mentor kha nṋe. Na musi ndi tshi ita zwo nga Ṋamusi a thi ngo to vuwa zwavhuḓi, a thi khou nyanga u tamba ngori vhuvhana ndi vhuvhana. Havhaḽa muhulwane vha vha tshi ḓo ntsedza vha ri e ngwenya kha vhuyelela ngeno a ngo vhaisala, u dzula a tshi nyaga u ḓi ita ngo vhaisala. Ndi ḓo ḓi vuwa nda ḓi ya nda tamba. Coach Mosi ndi vhone muthu vhane vho tamba iṅwe part uri ndi kone u swika hune nda ḓi wana ndi tshi khou vhoniwa nga vhahulwane vha Black Leopards na coach Bobby Solomon, he vha swika vha ṱanganyelana vha ri no, o muṱhannga uyu kha ri mufhe contract uri a kone u swika hune a vha mutambi wa Black Leopards. Afha musi ni tshi kha ḓi tambela idzi thimu ṱhukhu, muhumbulo afha muhumbuloni afha ni khou ḓi vhudza uri ni khou ṱoḓa u tambela ifhio thimu musi ni sathu ya kha Black Leopards? Nṋe wanga muhumbulo wo vha wo fhambana nga maanḓa na vhaṅwe. Nṋe vhathu vhanzhi vha vha tshi amba na nṋe vha vha tshi mbudza zwithu zwine zwi a tshidza, zwi a tshidza nga nḓila ya uri vho swikaho he vha ngita uri ndi pfesese uri u vha mutamba phanḓa ndi mini. Zwi amba uri arali nṋe ndi mutamba phanḓa ene u a kona u kora, hu ḓo vha na vhathu vhane vha ḓo ntevhelela. Mara arali ni nṋe nda ḓi vhudza uri ndi khou nyaga u vha mutambi muhulwane, chances dza uri nṋe ndi sa swikelele zwine nda khou ṱoḓa zwone dzo ḓalesa u fhirisa dza musi ndi tshi khou kora. Ngauri ndi nga sokou tou ḓi vhudza uri ndi khou nyaga u vha mutambi ene a tambela Chiefs kana Pirates. By the way, nṋe ndo bva ndi tshi favor Pirates. Arali nda ḓi vhudza uri ndi khou nyaga u tambela Pirates nga u ralo, mara zwi sa yelani na zwine nda khou ita zwone nga hangei murahu, zwi amba uri a thi nga ḓo swikelela hezwo zwithu. Ndi hafho he nṋe nda vha ndo ḓivhea hone, nṋe nda ndo ḓi vhudza uri ndi khou ṱoḓa u kora u fhirisa vhaṅwe vhane vha vha hone thimuni na ḽigini. Ndi zwone zwithu zwine zwo swika he zwa mphushesa nga maanḓa. Na musi vhathu vha tshi khou ḓi tshimbila vha tshi amba vha tshi ri hu na muṅwe mutukana ono pfhi u kora badi hangeini Mamvuka, u pfhi Mugedegede, nṋe a zwi ngo swika he zwa ngambara. Nda vho vha muthu ene nda fhirisa bola. Nṋe ndo tenda uri bola i dzula i bola i khulwane. Nṋe ndi ḓo vha muhulwane nga u kora dzi goal fhedzi. Ndi pfha unga ndi zwone zwithu zwe zwa swika he zwa mphushesa nga maanḓa uri ndi kone u swika hune nda ḓi wana ndi tshi khou bvelela. Fhedzi kuhumbulele kwa kwo bva ngafhi ngauri u muswa u tshi khou aluwa, u tshi thoma u tou khoḓiwa kha zwine wa khou ita zwone, zwi mbo ḓi ita uri u mele mutsinga. Nahone ha ni nga ri mini kha vhaṅwe vhathu vhane vha khou ita zwithu zwo yaho nga u fhambana, vha khou thoma u khoḓiwa, vha khou thoma u mela mutsinga, ni nga ri mini khavho? Nṋe ndo vha wa mashudu nga maanḓa u vha na mukalaha Vho Ramagalela na coach Moss ngo ralo. Coach Joel na vhone vho ḓa vha dzhenelela. Ndi pfha unga zwo vha zwithu zwe zwa nṱuṱuwedza nga maanḓa u vha na vhathu vhane vha na kuhumbulele kuthihi kwa uri ndi aluwe bolani. Na he nṋe nda vha ndi tshi tshimbila hone kana ndi tshi tshila hone na vhathu vhane nda tshila navho, yo vha i vhathu vhane a vha na mavhonwa a zwine vha vha zwone kana zwine vha vha khazwo na zwine nṋe nda vha zwone, vho vha vha si na jealousy khazwo lune zwa ḓo ita uri nṋe ndi pfhe unga ndo no vha muṅwe muthu muṅwevho a sa fhambani na vhaṅwe. Zwine nda nga to amba zwone kha vhathu vhaswa vhane vha khou ita nthu, kha vha tende u vha na honoyo muthu muthihi ene a kone u swika hune a ṱalukanya mutambo wa bola arali vha kha bola kana honoyo mutambo une vha vha khawo, ngauri ndi vhone vhathu vhane vha kone u swika hune vha vhona zwa khwine kana hune vha ḓivha zwa khwine, naho vha sa tu ḓivha zwoṱhe, mara zwinzhi zwa hone zwine vha zwi ḓivha ndi zwithu zwine zwa nga ita uri muthu a kone u swika hune a aluwa kha honoyo mutambo une a vha khawo. 086 000 2503 tshifhinga tshavho zwo zwino uri vha vhuse mbudzo dzine vha tama u dzi vhudzisa kana vha shumise x at msp underscore dj. Ri sathu ya kha vhathetshelesi, kha ri ḓo lavhelesa uri musi ni tshi sainiwa ngei ha Black Leopards zwo amba mini kha inwi? Miss P, nṋe ndi tshi yo sainiwa, ndo thoma u sainiwa ndi khou ita grade 12 nga thimu ya Black Leopards. Zwe zwa mpha mafulufulu na maanḓa mahulu a uri zwino ndi yone ndo dzhena. Zwa sa fhela afho fhedzini, ndo vha ndi tshe na mushumo muhulu badi wa uri i vhe nṋe muthu houḽa we nda ḓivhudza ene wa uri nṋe ndi nyaga u kora u fhirisa vhathu vhoṱhe. Ndi tshi khou ya kha thimu ya Black Leopards ye ya vha i na vho Thabo Mungalo, vho Walter Ramulondi, ya Ramulondi. Zwo vha si zwithu zwine zwo leluwa na luthihi, mara nṋe ndo vha ndo ḓivhudza uri ndi muthu ane ndi khou ṱoḓa u guda nda aluwa bolani. Havhaḽa vhathu vha tshi khou tamba na zwe vhagudisi vha vha tshi khou ita zwone, ndo vha ndi tshi khou sedza, ho vha hu si na na tshithihi tshe nda vha ndi sa sedzi. Ndi nga amba uri na vhathu vha vha hone vho Jabu Maluleke vho swika he vha zwi leludza ngauri vho vhona muthu ene u a kona u shuma ende u a thetshelesa. Zwa ita uri khavho vha kone u swika hune vha nṱanganedza na nṋe nda pfha uri ndo ṱanganedzea kha heiḽa group yoṱhe ya havhaḽa vhathu vhe vha vha hone. Naho kuthomele ku songo tou vha kwavhuḓi miṅwedzi yeneiḽa mivhili miraru, mara ndi pfha unga vho Sam Khaphate, vho Wanani Mulaudzi, vho Joel Masutha vho zwi leludza nga maanḓa vho Robert nga amba uri ndi swike hune nda ṱanganedzea, nda pfha uri ndi muthu ane nda nga ya kule kana nda nga thusa thimu ya Black Leopards. Zwa zwi songo leluwa ngori mini na no tshuwa? Sa ṅwana u tshi khou ya kha vhathu vhene u to vha pfha vha tshi khou ambiwa dzi radioni na dzi TV-ni, u tshi swika wa tshuwa uri a magala mahulu ndi ḓo to itisa hani hani. Mara ngauri mutambi wa bola wa vhukuma u vha u fhiwa na mbilu khulu nga maanḓa. Vhaṅwe vha nga kha ḓi ri ndi mbilu ya ndau kana ya nguluvhe ḓaka. Nṋe ndi nga to amba uri ndo vha ndo fhiwa dzoṱhe ngauri ndo vha ndi sa pfhi uri hu na tshiṅwe tshithu kana muṅwe muthu ane a nga ngima phanḓa. Ndi ngazwo zwine na musi ndo vha ndi tshi dzhena mudavhini, vhunzhi ha vhathu vhane a vha nḓivhi vha vha tshi zwi dzhia uri na miṅwaha si yawe hoyo muthu. Na ṋamusi ndi kha ḓi ambeliwa upfhi u bva tshe nda thoma ndi muhulwane, na ṋamusi ndi kha ḓi vha muhulwane. Hezwiḽa zwithu zwo swika he zwa nṱuṱuwedza uri nṋe zwi amba uri a thi tu vha ṅwana nguralo. Zwi amba uri ndo bebiwa ndi tshi khou bebelwa u vha hezwo zwithu ende a zwi nga mbaleli. Na u tshuwa houḽa mbo ḓi swika he a ṱuwa. 086 0002503 Phalaphala ḽo kovhela. Ndi madekwana? Ndi khou amba na nnyi? Khe vha vho Ramadzhi. Vha ḓo thetshelesa radioni. Hupfi ndi ngafhi he vha tamba hone vha zwi pfa uri tsha ḽa nga teaspoon? Vhathu vha nga tshuwa badi ndi tshi zwi fhindula hezwi zwithu. Ndi pfha unga thimu ya Highlands Park yo vha yone thimu ye vha swika he vha vhona vhundeme kana he vha swika vha appreciate Ramagalela we nda vha ndi ene nga hetshiḽa tshifhinga. Mashudu mavhi heiḽa thimu yo ḓo swika he ya rengisiwa ndi tshi tou vha na miṅwedzi miṱanu ndo sainiwa khayo. Ndi yone thimu ine nda nga to amba uri havhaḽa vhathu vha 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 khou swika he vha nṱhogomela lwe na nṋe nda pfha uri arali ndi zwe zwo itea for ṅwaha kana miṅwaha mivhili, zwithu zwinzhi zwa zwi ḓo vha zwi tshi khou fhambana. Zwi amba uri ho tshilea zwavhuḓi vhuḓi. Kha Highlands Park ndi nga to amba uri ho tshilea. Mbudziso dzavho ndi dza ndeme mutshilisi wa Phalaphala FM kha vha shumise 086 0002503 kana vha shumisa X at @msp_DJ. Nṋe na vhone kha ri thome ri fhire ngafha musi ri tshi to vhuya fhedzi ndi khou dzhia ṱhingo dzavho dzo yaho nga u fhambana, mbudziso dzavho dzo ṱanganedziwa na hafhaḽa kha X vha to ṅwala @msp_DJ. Ri thoma ra fhira nga hafha. Fumbili wa minete ndi livha kha wara ya vhuṱahe ndi Phalaphala FM ya koporasi ya khasho ya Afrika Tshipembe. Na musi ro dzula na mutamba phanḓa wa khombo wa mulovha namba mulomo wa ligi khulwane ane a vha uri u vhidzwa pfhi Vho Ramadzhi. Uri zwa vhone a to zwi pfesesa nga maanḓa, ndi to mu vhidza uri Vho Ramadzhi zwavhuḓi vhuḓi. Rodney Ramagalela, mbudziso dzavho ndi dza ndeme kha 086 000 2503 kana vha shumisa Facebook ndi Phalaphala FM, ri nanu misi yoṱhe. Rodney, no sumbedzisa zwa uri no ḓiphina nga maanḓa nga u tambela Black Leopards na vhatambi vho no nga vho Mulondo Sikhwivhilu, vho Thokozani Nguni, Maṱari Ṋetshidzivhe, Mungezi Bove na vhaṅwe vho yaho nga u fhambana. Hafho ho vha hu Leopards ye Chiefs na Pirates vha vha tshi to zwi ḓivha zwa uri ha Thohoyandou a u bviwi zwo leluwa. Tshiphiri ho vha hu mini? Ho vha hu sa tou vha na tshiphiri tshine tsha tou pfhi khetsho Miss P. Nga nḓila ye nṋe nda vha ndi tshi vha vhonisa ngayo havhaḽa vhathu, na nga nḓila ye vha nṱanganedzisa ngayo, tsho vha tshone tshiphiri tshihulusa tsha uri nṋe ndi kone u vhona uri ndi nga vha na tshikhala tsha uri na nṋe ndi fane na muthihi wa vhane vhaḽa. Ndi nga to ambesa zwihulusa nga maanḓa nga Eric Ramavhale. Ndi wene muthu we nda ri ndi tshi swika na mukalaha. By the way, nṋe ndo isiwa nga mukalaha fhaḽa ground ya Black Leopards ḓuvha ḽa u thoma. Uri vho zwi itisa hani hani a thi ḓivhi. Vha vha muthu ene vha a kombetshedza nga maanḓa. Eric Ramavhale ndi ene muthu we a to swika he a nṱanganedza zwavhuḓi, a mbudza zwoṱhe nga bola zwe nda vha ndi khou tea u zwi pfa. Ndi ngazwo zwe na pfa ngei murahu ndi tshi amba ndi tshi ri muthu ane a khou nyaga u dzhena kha mutambo, kha vhe na muthu onoyo muthihi ane a vha tsini na ene u a ṱalukanya mutambo onoyo. Eric o vha houḽa muthu ene u a ṱalukanya mutambo wa bola, a ngita uri ndi pfe ndi hayani naho ndi muṱuku. Tshithu tshihulusa tsha to tshi itesa kha nṋe ndi u mpha maanḓa na u sa tenda u vha muthu wa fhasi kha havhaḽa vhathu vhoṱhe. Zwa ḓa zwa engedziwa na nga Peter Mponda ane o vha a tshi funesa nga maanḓa vhatukana vhane vha khou tou alusiwa. Kha nṋe zwo ḓa zwa leluwa nga maanḓa musi ndi tshi vho ṱangana nae Peter Mponda, ngauri nga hetshiḽa tshifhinga yo vha ene captain ya thimu, ende wa vhuya wa ḓiwana u tshi khou funiwa nga captain ya thimu, ha ḓa vho Mashudu Mamphitha vhane vha ri amba luambo luthihi, vho Phumudzo Nemabaka. Zwo ḓo swika he zwa leluwa nga maanḓa Miss P uri ndi u ṱanganelana nga na gurupu zwa ita uri ndi pfe uri tshiṅwe na tshiṅwe tshi a leluwa ende zwi ḓo konadzea. 086 000 2503 Phalaphala. Logovhela. Ndi khou amba na nnyi? Khe vha Vho Ramadzhi. Nda ndona. Vha ḓo thetshelesa radio ni tshi ri. Khe mbudziso. Nṋe ndo aluwa ndi tshi supporta thimu ya Orlando Pirates. Yo vha ene thimu ine ndo thoma u i supporta nga maanḓa nga vhanga ḽa Jerry Skhosana. A si tshiphiri tsha uri Jerry Skhosana o vha a tshi kora zwikoro. Ndo ḓo swika he na nṋe nda takalela u vha muthu ane u kora zwikoro nga nḓila ye Jerry Skhosana vha tshi kora ngayo. No ḓa na swika he na ya kha thimu ya Mamelodi Sundowns na vha ni tshi khou shuma kana ni khou tamba fhasi ya mugudisi wa khwinesa vhane vha vha Vho Pitso Mosimane. Ḓo ni tou ṱalutshedza nga u angaredza uri zwo vha zwi hani u shuma hafhaḽa fhethu? Havhaḽa muthu Vho Pitso Mosimane, ndi ḓo ambesa ngavho nga maanḓa ngauri vha vha sa tou vha mugudisi fhedzi, vha vha zwithu zwinzhi zwine ṅwana ane a vha muḓini a zwi ṱoḓa kha Vho Pitso Mosimane. Ndi ngazwo vhunzhi ha vhatambi vha vha tshi ri vha tshi swika fhasi ha Vho Pitso Mosimane ra vhona zwine vha vha zwone kha mutambo wa bola zwi tshi tshentsha zwa vha nṱha, ngauri havhaḽa muthu vha tshi kona u swika hune vha fha mutambi fulufhelo. Mashudu mavhi kha nṋe, ndo vha ndi tshi khou dzula ndo huvhala. Ngauri ho vha hu na zwiṅwe zwa zwithu zwine nga mutambo wa bola ndo vha ndi sa tu zwi ṱalukanya, mara u ya hankeini ha Mamelodi Sundowns zwo swika he zwa ita uri ndi ṱalukanye zwinzhi nga ha mutambo wa bola ende na u guda zwinzhi. Ndi ngazwo musi ndo ri ndi tshi pfuluwa na muḓini wa Sundowns ndi tshi vho ya huṅwe nda ya nda kora zwikoro zwinzhi. Zwi amba uri hafhaḽa muṱani wa Sundowns hu na zwinzhi zwine vhatambi vhane vha khou ṱoḓa u guda kana vhane vha khou ṱoḓa u aluwa mutamboni wa bola vha nga zwi wana, vha bva nazwo vha ya vha zwi shumisa huṅwe fhethu. Ndi zwone zwine nda nga to amba uri mugudisi Vho Pitso na vhatambi vhoṱhe vhe vha vha hone vho swika he vha nthusesa nga maanḓa uri ndi vhe muthu we nda vha ene musi ndi tshi vho pfuluwa muṱani wa Mamelodi Sundowns. No, ni khou amba nga mafhungo a musi ni tshi yo pfuluwa muṱani wa Sundowns, ni nga amba uri zwipikwa zwine ni khou tama u zwi swikelela no zwi swikelela musi ni kha thimu ya Sundowns? Ndo vha ndi muthu ene ḽiṅwe ḓuvha ndo vha ndi tshi tama u ḓiwana ndi tshi khou imisa tshiphuga tsha ine ya pfhi Betway zwino. Nga hetshiḽa tshifhinga yo vha i tshi pfhi Absa Premiership, zwine kha nṋe zwo konadzea. Ndo vha ndo zwi funa nga maanḓa uri tshiphuga tshiṅwe na tshiṅwe tshine tsha vha hone fhano kha league ya South Africa ndi swike hune nda tshi imisa. Mashudu mavhi ndo swika he nda imisa zwivhili ndi kha thimu ya Mamelodi Sundowns. Ndi mashudu mavhi. Ndi mashudu mavhi eneyo. Athi zwino a zwi ngo itea zwoṱhe zwine ndi khou ṱoḓa. Mara thi ri zwino ri a tea u lavhelesa ra fhululedza zwe ra kona u zwi swikelela, naho ri songo swikelela hezwiḽa zwe ra ri khou zwi ṱoḓa, fhedzi arali hu na zwiṱukuṱuku zwe ra kona u zwi ita. Ndi livhuwa Mudzimu uri ndo imisa zwivhili kha hezwiḽa zwinzhi zwinzhi zwe nda vha ndi khou zwi ṱoḓa. Tshihulusa tshe nda vha ndi khou ṱo tshi ṱoḓesa naho ndi songo tshi wana ndi kha thimu ya Mamelodi Sundowns, sa zwe nda ambisa zwone nṋe ndo vha ndi tshi funa badi u kora u fhirisa vhathu vhoṱhe. Mashudu mavhi kha hedzi league mbili ya Motsepe Foundation na ya Betway ine ya vhidziwa zwino ya vha i tshi pfhi Absa, hoṱhe ndo vha ndi khou swika hune nda fhiwa tshiphuga tsha vha u koresa na muṅwe. Zwa ri humisela murahu kha uri nṋe ndo to u ḓiswa fhano shangoni ndi muthu ene ndi fanela u kovhela vhaṅwe, na zwenezwo zwiphuga nda ndi khou ḓi kovhela vhaṅwe u bva haningei murahu. 086 000 2503 ḽo kovhela. Phalaphala. Ndi yone ndi nga vhusa haningei ndi khou amba na nnyi? Hai, vha ḓo thetshelesa radioni. Ndi khou livhuwa mbudziso ya muthetshelesi. Zwino nda vha zwo busy ngazwo zwino, Miss P na vhathetshelesi hafhaḽa kha area ya vho riṋe thi hu na Mamvuka, hu na Manyi, zwi nga ndi shango ḽithihi, ngauri hune nda dzula hone muḓi washu u dzula mukanoni wa Mamvuka na Manyi. Manyi hu na thimu ino pfhi Muṋe Pumps ine ya khou rangiwa phanḓa nga vhalea, ri ndi Sibuta, vhathu vha mu ḓivha nga Sibuta. Ndi yone ine nda khou ita dzi nḓowenḓowe nayo, ndi tshi khou gudisa vhatukana uri vha kone u swika hune vha vha na dzangalelo, na vhenevha vhene vha vha na dzangalelo na vhukoni ha uri vha nga swika hune vha nga ya huṅwe fhethu. Ndi pfha unga ndi muthu wavhuḓi ene nda fanela uri ndi vhe tsini navho, zwihulusa nga maanḓa kha aḽa mashango mavhili ane nda khou amba. Ngauri u vha na nṋe sa Ramagalela hu na muthu ane a to pfhi wa kona nga maanḓa. Tshiṅwe tshifhinga u nga vha wa mashudu, wa ḓi humela kha vho muthelo wa ri mugudisi wanga ndi na muṅwe ṅwana khoyu, nda khou humbula uri vha mu zame nga nḓila ye vha zama nṋe ngayo, vha ḓo ḓi mbudza uri hai. Ndi tshi livhuwa Phalaphala FM, kha ri gidime ri rengisa musi ri tshi vhuya, fhedzi ri vhuye ri tshi isa phanḓa. Nga ngoho ro ḓigeḓa na Ramadzhii, Rodney Ramagalela. Rodney, musi ni tshi khou amba mafhungo a vhana vhane vha khou aluwa, kanzhisa wa wana uri havha vhana vha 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 si na thikhedzo hayani. Mukala vho vha vha tshi ṱuwa na ini mudavhini vha tshi khou ni tikedza. Zwino khou takadza ngei kha heḽi ḽa shango ḽa vho riṋe, vhathu vha ḓa nga maanḓa. Na kha heneiḽa thimu ri na vhathu vhanzhi vhane muṅwe na muṅwe u khou ḓi ita zwine a ṱoḓa. Thimu heiḽa ya muṋe Pumps i wela kha dziṅwe dza dzi thimu dzine vhana dzi khokho vha dzi wana thimuni, zwine riṋe nga hetsho tshifhinga ro vha ri sa zwi wani. Ndi pfha unga nga nḓila ine vha khou tikedziwa ngayo, ene a vha na dzangalelo na lutamo lwa u ya kule. Zwo ṱanganana na zwo uri Ramadzhii ndi ene ane a vha hone no khou mu sumbedza nḓila ine ya isa hune a khou ṱoḓea hone. Ndi pfha nga ṅwana muṅwe na muṅwe kha pfhe a na thikhedzo yoṱhe yo fhelelaho ya uri ene zwawe ḽiṅwe ḓuvha Mudzimu o zwi funa na thabelo ya vha hawe u ḓo swika hune a ya kule. Kha ini zwa zwi tshi amba mini mukala vha khou ni fhelekedza vho raḽa vha sa vhoni fhedzi vha tshi khou ni tika vha na ini mudavhini hoṱhe hoṱhe hu tshi pfi Ramadzhii u khou tamba vha hone hanefho, zwa zwi tshi amba mini kha ini? Havhaḽa mukalaha vho vha na iṅwe mpho ine na ṋamusi a thi mili mari u amba ngavho. Hu na tshifhinga tshe vha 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 mugudisi wa thimu ya vha i tshi pfhi Manyi Movers hanefhaḽa hayani. Vha vha tshi tou pfha muthu nga mukosi kana nga bola musi i tshi bva mulenzheni wa muthu i tshi ya mapalani uri yo koriwa nga nnyi. Vha pfha na nga vhaṱaleli vha tshi khou rasa uri hoyu ndi mukosi wa tshikoro tsha nnyi. Khavho zwo vha zwi tshi amba zwinzhi, ende ndi zwithu zwe vha vha vho dzula vha tshi zwi tama uri hu vhe na muṅwe muthu ane a vha tsini navho ene a bvelela bolani. Ende ndi pfha unga Mudzimu a tshi vha dzhia tshipikwa tshavho tsho vha tsho no bvelela. Ende ndi zwithu zwine nṋe sa muthu kana sa ṅwana we a tshila navho tshifhinga tshilapfhu ndi pfha ndo hulisea nga maanḓa u swika he nda kovhekana vhutshilo hanga navho nga maanḓa ha bola. Phalaphala ni matekwana Lokovhela 086 0002503 kana vha shumisa x at msp underscore dj kana mulaudzi p at sabc.co.za. Ndi madekwana. Nga mini? Hai, u ḓo fhindula ene muṋe. Hai, u ḓo ri ṱalutshedza. Spina vhathetshelesi, a hu ngo vha vuwa ho vha na nyambo ye Kaizer Chiefs ya ita kha nṋe. Ndi tshi kha ḓi tou zwi humbula zwavhuḓi, thimu ye ya vha i hone yo vha i thimu ya Orlando Pirates. Ho vha hu na dzi nyambo dze ya vha i khou ita zwo i khou ḓi amba zwone. Ndi nga to amba uri vhuṱama ha thimu ya Black Leopards na Mamelodi Sundowns ndi hone he ha ita uri nṋe ndi fhedzisele ndi tshi khou ya kha thimu ya Mamelodi Sundowns. Zwihulusa zwo itiswa na ngauri thimu ya Black Leopards yo vha i tshi khou tsela kha ligi ya fhasi. Zwino zwi amba uri na nga hafha huṅwe arali tshi songo kheruwa i ḓo swika hune ya shuma zwavhuḓi thimu ya Black Leopards, ende ndi zwithu zwe ra swika he ra zwi amba. Kha ri ḓo lavhelesa mafhungo uri musi ni tshi khou tamba ngei kha Mamelodi Sundowns na ni tshi dzulesa no vheiwa banngani, na ni sa thomi na mutambo kanzhisa wa u tshi tou mangala ni tshi tou dzhena vhukati. Kha ri ḓo lavhelesa uri Zwa zwi sa ni nyamisi zwiḽa zwithu ngori wo tshi wana vhathu vhane vha khou ṱalela kana riṋe ri tshi khou mangala uri u munna khezwo sa thomi na mutambo. Ho vha hu tshi vho khou ita mini hafhaḽa fhethu? Miss P na vhathetshelesi, zwine vhathu a vha zwi pfesesi ndi zwa uri hu tshi sala hu tshi yo tambiwa mutambo nga mugivhela kana nga Sondaha, hu vha ho trainiwa u bva musumbuluwo u swika Ḽavhuṱanu kana mugivhela. Zwine zwa ita uri mugudisi vhone vhaṋe vha vha tshi khou ḓivha uri nṋe ndi yo thoma nga havha. Vhene vha pfesesa mutambo wa bola vha ḓo vha vhudza uri arali ni hu tshi khou pfhi vho dzulaho nnḓa, a zwi tu amba uri havhaḽa vhathu a vha koni ni. Nga tshibola hu pfhi bench i fanela u vha strong u fhirisa vhene vha khou tamba. Nṋe hezwiḽa zwithu zwo vha zwi sa nyamisi, ende na musi ndi tshi vho dzhenisiwa ndo vha ndi muṅwe wa vhatambi vhene u tou dzhena fhedzi, tshine vha ḓo vhona fhedzi ndi mambule a tshi khou dzinginyea fhedzi. A ri ḓo sala fhungo ḽo ambiwa nga muthetshelesi vho vho vhusa na iṅwe mbudziso hafha uri musi ri tshi khou tshila shangoni ri a ṱangana na zwithu zwo yaho nga u fhambana. Ho ḓa itea tshiwo kha nnḓu yanu, kha ri ḓo lavhelesa uri ho vha ho itea mini, zwino zwithu zwo ima nga nḓila ḓe? Miss P na vhathetshelesi, ndi nga to zwi amba ndi sa dzumbi uri ndi zwone nnḓu yo ḓo swika ya swa. Nṋe na ṋamusi a thi ḓivhi uri ho itea mini, ende ndi zwiṅwe zwa zwithu ndo zama tshifhinga tshilapfhu u kona u swika hune nda zwi sala murahu nga muhumbulo, ndi tshi khou humbula riṋe ri vhathu vhathu, zwinzhi ri a kona u swika hune ra zwi sala murahu. Mara ndo ḓo swika he nda zwi vhona uri hezwi zwithu a si zwithu zwine nda khou fanela u ḓi remisa ṱhoho ndi tshi ri ndi khou nyaga u zwi lugisa kana ndi tshi ri ndi nyaga uri zwi vhe khwine. Ndi zwithu zwine zwo ḓa zwa itea kha Ramagalela zwa pfhuka. I tou vha tsumbo kha tshitshavha tshoṱhe tsha uri muthu muṅwe na muṅwe a ṱangana na mathada. Zwi bva kha vhone sa muthu uri mathada avho vho ṱangana nao vha ḓi laṱela shango naa, kana vhone vha ḓi kuvhangana vha tshila vha tshi ya phanḓa. Ndi zwone muṅwe anga kha ḓi amba uri hai vho Mugede vha songo ni thusa, hu na nyimele dzine dza vha dzi tshi khou ṱoḓa Ramagalela a nthihi, na heyo iteaho kha nnḓu ya Ramagalela yo vha i khou ṱoḓa Ramagalela a nthihi, na zwiṅwe zwinzhi zwinzhi zwo iteaho zwo vha zwi khou ṱoḓa Ramagalela a nthihi. Nahone zwo vha zwi si khou ṱoḓa Ramagalela uri hu pfhi u khou tshimbila a tshi zwi lugisa a tshi ita hani hani uri vho Mugede vha ḓivhe uri hu khou itea mini, nga nḓila ḓe na shango ḽi vhone uri hai Ramagalela o vuwa. A si mafhungo a u vuwa na u wa, ndi mafhungo a uri Ramagalela ene muṋe muthu ene a vha nga ngomu khae u tshilisa hani hani na zwine zwa khou fhiwa Ramagalela. Ri sala nga miniti mivhili fhedzi ri tshi khou vala ino mbekanyamushumo, ri khou ni vhona ni khou tsa ni tshi gonya na vho Lucky Lekgwathi. Ndi mini zwine vhe na khou ṱanganisa hone ha muloro waṋu wo vha mugudisi? Zwe nda vha ndi khazwo Miss P, na zwine vhaṅwe vha vhathu vha khou ḓi founela vha tshi mpha zwone ndi u vha ambasada. Ndi nga to amba uri MTN 8 yo tambiwaho vho swika he vha nkwama vha Ramagalela, nṋe ri khou nyaga u livhuwa u vha muthu ene na vha ene wa ri itela mutakalo zwi tshi ḓa kha bola. Iḓani ni vhe ambasada ni vhudze vhathu nga zwine nṋe ra khou ita zwone, zwi sa tu amba uri ndi khou nyaga eḽia ḽipfhi ḽo zwi vhe zwavhuḓi mani. Zwi sa tu amba uri ndo wina MTN 8 ni. Zwi khou amba uri vha khou ṱhogomela vhathu vho tambaho bola zwa naka musi vha tshi zwi ita. Ndo vha muṅwe muthu wa havho vhathu, ndi ngazwo ndo vha ndi khou tshimbila na vhene vhaḽa vhathu vhoṱhe vha vha khou vha vhona. U vha mugudisi Miss P a zwi tu vha muhumbuloni wanga nga maanḓa ene a vha tshi khou pfhi khou gudisa thimu yoṱhe. Nṋe ndi muthu ene ndi a nyaga u ita tshithu tshine tsha tshentsha vhutshilo ha muthu muthihi. Nda nga ḓi wana ḽiṅwe ḓuvha hu tshi pfhi hu na mutambi ene a khou kora zwikoro ene a khou gudisiwa nga Ramagalela, ndi pfha unga mbilu yanga i nga dzula vhudzuloni. Nga u pfufhifhadza mulaedza wa khushumusi na wa ṅwaha muswa. Ndi tshi khou ri vhane vha ḓovha vha tshi khou tshimbila magondoni sa izwi vhaṅwe vho no thoma u vala, ndi tshi khou ri vhathu kha ri tshimbile nga vhuronwane na hune ra ḓovha ri tshi khou yo u tibula hone zwine ra khou tibula, a ri tibule nga vhuḓifari. Na vhane vha khou ya dzi phakhani kha ri vhe na vhusedzi nga maanḓa kha zwoṱhe zwine ra ḓovha ri tshi khou ita, ri tshi khou ri na ṅwaha muswa une wa khou ḓa Kha u ḓe na zwinzhi zwine Mudzimu vha tshi yo thoma u amba makhadzi, kha vha thome nga vhenevho vhene vha vha tshi khou sukumedza zwithu zwavho kha Mudzimu. Ramatshi, ri khou livhuwa nga maanḓa, vho ḓo ḓigeḓa na riṋe there. Ndi khou livhuwa nga maanḓa u hulisiwa Miss P na. Khezwo muthetshelesi wa Phalaphala FM, hoyu ndi muṅwe wa vhaeni vhe ra ri tshi khou wana vhathu vhanzhi vha tshi khou amba uri kha ḓe kha ino mbekanyamushumo. Na vhona arali na muthu ane vha tama u mu vhona kha ino mbekanyamushumo, kha vha ṅwale milaedza hanefho fhasi vha amba uri na mugede na mugede na mugede, to fana na zwe vhaṅwe vha humbela vho Rodney Ramagalela. U bva kha Miss P, kha vhe madekwana avhuḓi. Ri khou mafhungoni awara ya vhuṱahe, ha tevhela mbekanyamushumo ri a dzudzanya vha khou ḓiselwa nga Jones Mr Lava Lava. U bva kha tshigwada Miss P na Hulisani Phosiwa ngei mitshinini khathihi na ene Jones Mr Lava Lava, kha vhe madekwana avhuḓi. Ah.